King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Bobet and Lenny Cruz, Cuenco Borlongan family, Jonathan and Kristen Salonga, Jericho Stephen Salonga, Joseph Alfred and Majel Salonga, Avelina Salonga, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Gozum Dulay family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Steyerwald, Brian and Marlene Later, Rodolfo Cuenco, Peter and Aurora Turla, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela and Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, and Vency David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago Tantenco, Santiago family, Pangan family, Nereo and Joe Tantenco, Adolfo Garcia, Letty Soto, Jerome Mendoza, Nicolas Dizon, Gemabel Dizon, Nida and Agnes Dizon, Adolfo Garcia, and De Los Santos family. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynald Dagyao, Cons and Bless Apimwar, Jesus Tayag, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule, Carlen Cruz, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ira Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Mike and Melody Yung, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joe and Emilu Di Giacomo, Ruth and Leo, Jay, Tay and Marty, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Josh Hinco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Ched Alfonso, Juan and Maribel Kayanan, Cherish Dinjotian, Marcelina, Diomar, Ivy, Ashley, Jinro, Aldrin, Paul Santos, Amilu Nicdao, Erickson, Elizer, Edmond Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Brian Datu, Adrian Malvar, Minerva David, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Frederick and Jane Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Irene Castro, Nel, Arlene and Ferdy Noki, Marjirel and Fred Kayanan, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Cycle and Shakira Tambalo, Ariel and Aero and Paula Sanchez, Arnold, Yvette and John Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, Elida and Iris Sales, Bethan and Dax Sales, Krypton and Edna Sales, June and Wilma and Nazar Ray Sanchez, Louis, Joyce and Keenan Colita. Kaban. Madonna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Hailey, Ethan, and Stella de la Peña, Larry and Grace Cuenco, Hill and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn, and Glenn Mike Ledesma, Kevin and Lois de los Santos, Corazon and Suzette Fernando, Corazon Vincent and Jack Morales, Kenneth and Kirby Mendoza, Alvin Lyson. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Inco, Bonifacio Malik, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Opstein, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Between, Apung Ustag Wanlao, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos. Susan Santiago, Romeo and Nenita Cruz, Ezekiel Inco, Maribel and Yano San Juan, Karen Salalila, Baby and Princess Serrano, Sophie Romero, Jovencia Rivera, Annette Laquindanum, Dominga Barbo, Lydia Giao, Fernando Danganan, Joseph Ferrer, Carmelino Giao, Arsenia Inco, Josie Inco, Aguedo Sahagun, Billie Jean Pineda, Clarita Gozum, Mariana Lapid, Claire Lapid, Salvador Mina, Vicente and Juanita Regala, Elfreda Manipor, Len Castro, Eliseo and Laura Medina, Encarnacion Mateo, Sonia Bea Aquino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Irenea Kiambao, Aiza Suarez, Feliciano Castro Jr., Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Regala, Ana Marie Gilas, Maria Alexis Ocampo, Cristina David, Maria Cristina Francisco, Renato Grace, Renz and Rain Mercado, Jimmy Cuenco, Brigida Lansang, Edna Sita Sate, Epifania Liangco, Melchor, Aime, John John, and Reynaldo David, Angelina, Victor, Myra, and Martin Tantenco. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrude, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Andres, Anastasia, Maria, Dionisia, Catalina, Jesus, Ising, Lito, Ulian, Oscar, Nicole, Ben, Let, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Carol, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Loreta, Julio, Julia, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Amilcar, Medalia, Rene, Rosario, Belen, Flora, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Ruben Sr., Angelo, Maria, Miguel, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Maria, Pablo, Alfredo, Benedicto, Arsenio, Maria, Fulgencio, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Lucina, Mario, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciano Sr., Modesta, Erlinda, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Crisanta, Roxanne. Valentin, Belen, Eloisa, Antonio, Julio, Edelberto, Amelia, Macaria, Teresita, Roberto, Apolinario, Lucina, Socorro, Narciso, Salonga, Aurea, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabella, Wilfredo, Salvador, Beatriz, Angelita, Agustin, Mateo, Primo, Kayanan, Esperanza, Victoria, Pablo, Eustaquia, Juanito, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Antonio Mutuk Senior, Miguela Pineda, Patricia Holica Davis, Enriqueta Rodriguez, Miguel Pasencia, Annie John King Corazon, Jerry Cora, Nuring Pido, Ronnie, Jesse Hambilina, Among Popong, George Dominga, Pedro, Ernesto, Milagrosa, Catalina, Berta, Marivic, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Catalina, Pantaleon, Rivera, Jose, Teresita, Jeffrey, Jason, Virgilio, Alfredo, Sani, Jojo, Espino, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Abraham, Josefina, Mariano, Paula, Magdalena, Regala. At para karing magdang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan tamu pu at pagmasusyan ing lugud ning Dios para kekatamu ngan, at ing lugud tamu kaya at karing kaparatang tau. Tahimik tayu pu saguling pasalamatan kaniting lugud, at ibayu minsan pa ing lugud tamu king metung at metung at king Ginu. Ginung Jesus, liguran mu kami, antimo nung makananu na keng liguran ning Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ing dalan ning pamaglugud mu kekami, ya ing pamidaun king bie mu alang-alang kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, kaluguran mu ring maina, ding palpikasala, ding mas masakit luguran. Ibuklat mu ing lugud mi, at gawan mu keng kawangis mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios, lugud ing lagyu mu. Kapamilatan nang Jesus a mamaus kakaluguran kekami, pasiknangan mu ing lugud mi, bustan mung iti ya ing parating tauli ming amanu, at ipamie mi alang bayad kalupa na ning keka, king lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang agpang king libru ding Dapat ding Apostoles. Inyang atyu ne kilub i Pedro, selubungan neng Cornelio, at siniklod ya, at dinuku arapan na. Oneng telakad neng Pedro. Ngana kang Cornelio, "Tikdo ka uling metung ku naman taung kalupa mu." Nganang migsalitang Pedro, "E ne ku tune akilala nung makananu ing Dios e ya biasang mangabiran kenu man. Ing ninuman taung atin takut king Dios at daraptan na ing matulid, karapat-dapat yang arapan na, nu ya pa man bansang menibatan. Kabang magsalita ya i Pedro, tinipa ing Banal a Espiritu karing sablang makiramdam king pamanaral na. Ding talasalpantayang Judio a menibatan karing Jopa a kayabe nang Pedro, pigmuralan da nung bakit tigtug ya naman ning Dios karing pagano ing Banal a Espiritu. Uling dimdam da lang migsalita miyayaliwang amanu at papuri king Dios. Kanita nganang Pedro, tinggap ya naman ding taung deni ing Banal a Espiritu, antimo nung makananu tayang tinggap. Ninu ing makait binyag karing tau deti ngening kalupa tala namang tinanggap king Banal a Espiritu? Inyang inutus nang pabinyag lang lagyu nang Jesucristo, kaybat na nita, inawad da kang Pedro king manatili ya kayabe ra karing mapilan pang aldo. Ing amanu ning Dios. Sa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya, karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak. Ikayung sablang melalang, dalit kayu king ikiligaya ning keyang lagyu. Keya ibie ning tapat at kapurian, sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang daraptan. Karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Ding atyu king yatu, keka samban la. Daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purian da. Meko keni at lawan yu, ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutan ding tau. Karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Ing dayat malat, keka yang pepamalan. Inya mekalakad la king libutad na, taung kekatamung pipumpunan. Mesaya tamu uli niting keyang depatan. Ya ing magaring mipnung kayupayan, king kapilan pa man. Karing bansa pepakit pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Karing bansa pepakit ning Ginu, ing magligtas nang upaya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu, uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninumang lulugud anak ne ning Dios, at akikilala ne ing Dios. Ing e lulugud, e ne akikilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit na ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud. E uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ding liguran na. Inyang tinubud ne ing keyang Anak, ban manatbus king kasalanan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at ikaming adua, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu naman liguran. Manatili ko king lugud ku. Nung tutupad kayu karing utus ku, manatili kayu king lugud ku. Antimo nung makananu kung tutupad karing utus nang Ibpa ku, at manatili ku king lugud na. Sinabi ku la kekayu deting bage, ban ing tula ku manatili kekayu, at ing tula yu maging ganap. Iti ya ing utus ku, mikakalugud kayu, antimo ing pamaglugud ku kekayu. Ala nang lugud a maygit pa kesa ketang idaun ne ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu, kakaluguran da kayu, nung tuparan yu la ring utus ku. E ra na kayu ausan alipan, uling e na balu ning alipan ing daraptan na ning ginu na. Anya inaus da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku king Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, aku ing memili kekayu, at mitubud ban lumual kayu at pasipamunga karing bungang manatili. King uli na niti, nanuman ing aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie na kekayu. Iti ya ing yuyutus ku, mikakalugud kayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman kanaku. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu pu, mitmu yang amanung lugud. Ibat ya kang San Juan, chapter 15, verses 9 to 17. Balu yu pu, ikaming pari, anggang paraparehu keng pari, e kami kabud mipanaus among, mialiwang amanu, terminology, ing gagamitan mi king metung at metung. Alimbawa pu, i Among Vic, kaklase ke pu king San Jose king Ateneo, uling ikami mung aduang Kapampangan ketang klase mi, mipanaus kami kabalen. Andat mikit kami, "Kabalen, kumusta?" Angga pu ngeni, anggang pari na kami, ing aus mi king metung at metung, kabalen. Ing kaklase ku pu, manibat high school, angga nyang magpari kami, ing kaklase kung talaga, i Father Sol. Parish priest ya pu keni king Angeles. Pipanaus kami, uling mikaklase kami, classmate. Classmate, ngaku, kumusta, classmate? I Among Deo, akayabe ku pu keng Men of Light, andat mikit kami, Brads, ngami. Kumusta na, Brads, ngami. I Apung Larry, i Miang Ubie, ining dating parish priest keni Guagua, anggang aliwa ke pu edad, mas matua ya pu kanaku. Anyang mabie ya pa, maralas mipanaus kaming Jo. O Jo, nukarin na ka? Nanu na, Jo? Ayan. Ing Ginu man, dakal ya aus kekatamu. Inaus na katamung tupa, inaus na katamung sanga, inaus na katamung alipan. Malyari na katamu naman ausan lelangan na, uling yang miglalang kekatamu. Pero bandang tauli pu, pelitan na ngan ita. Buri ku ngana ausan da kayung kakaluguran. Kakaluguran. Ita ing buri kung aus kekayu, uling ing turing ku kekayu, anti kung kakaluguran. Nung translate ke pu ita keng ordinaryung Kapampangan, ing buri nang aus kekatamu ning Apung Ginu, Jo, o Jo, kumusta ka? O Jo, minanu na ka? Pero balamu pu, manong yang ausan Jo ing Apung Ginu. Pota waring taske ing hostya, sabian yu, "Ginu ko at Jo ko." Medyu manong ya pu ita. Pero makanyan pu ing aus na ning Ginu kekatamu. Ita ing buri nang ituring kekatamu. Jo na kata ngan ning Ginu. Nanung buri na maring sabian ning tune kakaluguran? Nanu ya ing tapat a kakaluguran? Adua mu pung bage ing akakit ku karing kekatamung pamamasa. Mumuna ini, ing tune kakaluguran, pante-pante ya lawe keka at karing aliwa. Ing tune kakaluguran, lalu na kang anting kapante na. Ing tupa pu, makatalanga ya, uling ing pastul lalu neng mababa. Ing sanga, istung mikawani ya keng tanaman, langi ya, maputut ya, at mikana ya king mababa. Deng alipan makanyan mu naman, tatangalan de ing karelang amu, at ing amu lalu neng mababa ing kayang alipan. Deng tune mikaluguran, ali, pante ing lawe da kekatamu. Kalupa da kang tau, ating pusu, ating isip, e da ka lalatyan, e da ka tatangalan, uling mengari kang kapatad ku. Makanyan pu ing sabi na ning mumunang pamamasa, ing lawe da ring Hudyu king Apung Ginu. Ing Apung Ginu, ala yang kekilingan, alang matas o mababa king Dios. Ing Dios, pante-pante ya lawe king eganagana. At apu kanyaman potang ing metung a tau, lawe na keka, anting kalupa nang tau, ating sariling isip, ating sariling pusu, ing lawe na keka, anting kapatad. E ima o tatang na mas matas kaya, or wali na mas mababa kaya, ing lawe na kakaluguran, diyo na ka, kapante na ka. Ita pu ing akit tamu at damdaman king Ginu. Anggang Dios ya, e ne tinuring ing sarili nang Dios at matas kekatamu. Tinuring ne ing sarili na, megiyang taung kalupa tamu, uling balu na at aranasan na inggang panamdaman tamu. So, istung lalapit tamu pu king Apung Ginu, e ko mikakunu, e ko duruku, e ko maging malati or magmatas kaya. Lawen na katamu, anting lelangan na kapante ning kayang Anak. Amen. Amen. Kadua pu. Deng mikakaluguran, ala lang sasalikut king metung at metung. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling sinabi ku na ing eganagana tungkul kanaku, inggang balu ku, sinabi ku na kekayu. Balu yu ku at ikayu balu yu ku. Tutu pu ita, balu taya ing Ginu, balu tamu nu ya menibat, nu ya tau, ninu reng pengari na, nanung obra na, makananu yang dinagul, makananu ya linakad, makananu ya migsakripisyu, makananu ya mipaku king krus, makananu ya sinubli mebie, makananu ya mibalik king Ibpa, ing lugud pepakit na kekatamu, ing lugud na inaus na kekatamu. Balu taya ngan tungkul king Ginu. At ing sumagid na nita, tutu mu naman. Balu na kata ngan ning Ginu. Ala tang sasalikut kaya. Ala tang asalikut kaya. Ala tang pamagkunwaring dapat gawan. E ta dapat magkunwari ninu itamu, ali pu. Balu na kata ngan ning Ginu. Pelalung buluk tamu, pelalung sasalikut tamu, pelalung itamu mu ing makibalu, pelalung itang e da akakit ding aliwang tau, balu na katamu ning Ginu. At nanu ita, makarine, makalate, ali pu. Uling balu na katamu ning Ginu, kaluguran na kata pa rin. Kaluguran na kata pa mu rin ning Ginu, basta't aminan tamu at tanggapan tamu ninu at nanu talaga itamu, ala nang pamagkunwari, uling talagang kilala na katamu ning Ginu. Amen. Amen. Paburen yu pung maging kung personal bagya. Siguru pu, ikit yu ne itang mig-viral a video tungkul kening paring mikarelasyun keng metung a talasawa. Kinalat ne pu ita. Nung e ye pa ikit, paburen yu ne pu. Leko da ne yata king Facebook or. Bali pu nyang kinalat ya ing video nga ita, e gana-ganang kakaluguran ku, pepadala de kanaku. Sinawa ku pung mag-delete buung bengi. E ku metudtud, aduang bengi, di-delete ke, andat padala de kanaku. Mengalambut ku pu, mengilabut ku, melungkut ku, anyang tinggap ke ing videong ita. Pero balu yu pu, karing dakal mig-text kanaku, karing dalan-dalan a me mag-text kanaku tungkul ketang videong ita. Ini mu ing asabi ku, metung ya mu, metung ya mu ing sinabi kanakung, ot makanyan kayu, ikayung pari, e na kayu lumal, makiasawa kayu, kaybat deng babai, dapat bawal la keng pisamban, dapat deng babai, lako la keng pisamban, makanyan, makanyan, makanyan. Metung ya mu pu. Metung ya mu. At pekibatan ke. E gana-ganang mig-text, kapatad a pari, kakaluguran. Metung la mu pu tinext. Among, aintindian da ko pu, panalangin da kayu pu. E ko pu aliwa, tau kayu naman pu. At panalangin da kayu. Magtaka ku pu, maski karing kapatad a pari, alang migkunwari na mayap la, alang sinabing, wa pin, makasalanan, ali pu, ali pu. E gana-gana inamin da, wa, tau tamu mu, mangailangan tamu naman panalangin ibat karing aliwang tau. E gana-gana sinabi, Among, Jo da ko pu. At uli na nita, mipasno ku pu, mesikan ku lub, at midinan kung pag-asa kening paring kinalat ing video na. Ing kamatutuanan, atin ku pa pung aduang kakaluguran, minta kanaku napun, ba da ku mung kumustan. Dati-dati pupunta la para pabendisyun, para panalangin, uling atin lang problema. Napun pu minta la, ba da ku mung kumustan, Among, kumusta kayu? Nanu na ing bili? Ini pu ing mayap a balita a ikit ku ketang milyari. Mas dakal tamung mikakaluguran kesa karing mamanyira kekatamu. Mas dakal tamung mikakalugud, mipanakap, mipapangadi, misaup-saup, manalig, lulugud, magtiwala king metung at metung kesa karetang manyira kekatamu. At pasalamatan da ko pu uli na niti. Atin pung sinikat metung kanta kanita. Kawangis ne nining amanuan ku. Siguru, dimdam yu ne ini. O Jo, kaluguran. Nanu ne ita? O Jo, kaluguran da ka, ano? Kaluguran sobra-sobra. Ha? Buri ke itang tauling amanu. O Jo ngana. Kaluguran. Kaluguran da ka. Kaluguran da kang sobra-sobra. Ing lugud, tune yang lugud nung sobra-sobra ya. Ing pamikaluguran, tune yang pamikaluguran nung sobra-sobra ya. Kulang kanita, e ya tune lugud. Makananu tayang intindian ita? Lon yu la mu pu reng ima tamu. Balikan yu ring bie da ring ima. E wari, ing lugud da ring ima kekatamu, sobra-sobra. Makanyan ya mung a-describe ing lugud da ring ima. Sobra-sobra. At aintindian ya mu at panamdaman ya mu nung balu mu nanung buring sabian ning sobra-sobra. Amen? Amen. Happy Mother's Day pu karing imang atyu keni. Amen. Atin ku pung nikit metung poster king States kanita. Makanining sasabian na ning poster, deng balang bingut mibabait, average sukad da ring buntuk da, 35 centimeters. E ku balu makananu ita gulit, ha. 35 centimeters, average size da ring buntuk da ring bingut mibabait. Lulwal king puerta nang ima ra. Potang imaginan me makananu ya size ita ngana. Pasalamatan me i ima mu. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Itangan pu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud, pamikaluguran, at tiwala king komunidad ning kekang iglesia, pilatan ding keyang pamuntuk at talasalpantaya, adaun mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung mikalugud at pamikaluguran, busal ding sablang balayan at iglesiang mamangkin king ika ing Ginu ra't pastul, maging tune la sang metung keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran, magari karing anggang komunidad ming rehiyosu, ban maging mayap lang talapatutu king lugud mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Ginung Jesus, bustan mung ing lugud at pamikaluguran, magari karing anggang pamilyang Kristiana, ban ding pengari at anak, maging mabie lang lelangan, anung kenu ing pamikaintindi at lugud, lubung lang king kekaming yatu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie me kekami ing kalam ning lugud. Panalangin taya pu i Dang Paulette Pineda Ocampo ning Paris, France, ing memasa pu king first reading. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring mag-wedding anniversary, Edgar ampo i Rose David, Romy at Elsa Hinco, Maki at Michelle Ilagan. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Leti Soto, Reynaldo Wahe, Ann Zason Datu, David Garcia, Lance Stephen Deirit, Miguel David, Shane Torres, Carlos Miguel. Para pu karing intensyon da ri Celi Lanuza, i Henry, Angel Salas, Debbie Lim, Elorde, Lolita, Wilma, and Jim, Albert David, para pu king kapasalamatan nang Doktora Leleng Santiago, ring Our Daily Bread Choir ning San Fernando, at para king kapayapan da ring kaladua ra ri Achinglay Salas, Rosario Coral Ledesma, Monica Castro, Maria Corazon, Luming ampo i Jojo Espino. At para pu karing kekatamung Mirabilia Dei Choir, at para pu karing anggang sablang ima tamu, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, bendisyunan yu pu at lilungan king kekong ganaka ding sablang pengari ming babai. Ingatan yu pu at pagkaluban makaba at masayang pamibiebie abe da ring familia da, kang Kristo Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu reting panalangin mi para karing kekaming ima. Gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramento, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan tayu pu ngeni ning Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Aleluya, sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding sablang pari, ding makatua mi, at ding miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding masakit. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Sampan ya ing lagyu mu, datang kekami ing pangahari mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ing pambilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo, kapamilatan na ning pamag-greet tamung Happy Mother's Day king eganagana. Happy Mother's Day pu kekayu ngan. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabalun, magfiesta la pu ngening aldo a iti ring San Miguel, Bukas pu ring magfiesta ring Santa Ursula ampong San Agustin. Ing San Juan ne pu, magsadya ya pu para king daratang nang fiesta keng Sabadu ata or Domingo pu. Okay. Kaybat, encourage mi la pu reng senior citizen na magpalista na la para midinan lang bakuna. E na ko pu tatakut. Mas masanting ing mibakunaan na kayu kesa king ala, batang alang pigaganakan. So, ausan ko pu reng senior citizen, palista na la king health center, sabian da mamie la rin pung form keni opisina, balang makapalista reng seniors tamu para bakuna. Kapanyausan karing kapatad tamung kakasal, i Jay Evangelista nang San Miguel, king Rexel Ann Pangan ning San Miguel, Brix Kapati ning San Antonio Guagua, kang Maria Victoria Sarmiento ning San Agustin, Gerald Gasa ning Santa Ursula, kang Cristel Canlas ning Porac. Keti ngan pu Santiago Apostol ing kasal da. Kapanyausan mu naman pu karing kapatad tamung magpari. Ma-ordain la pu anting pari i Reverendo Jefferson Bacani ning Pulung Masle Guagua, Reverend J. Carl Silva ning San Fernando, Reverend John Zenon Tulio ning Lakeshore Estate, Mexico. Ma-ordain la pu keng June 12 king Mother of Good Counsel Seminary. Pakipangadi tala pu. Ditak pung pakisabi. Sinalita mu pung bayung basurahan kareng strategic places kening parokya tamu pu, adua kilwal, adua keni kilub. Pakisabi pung mayap, gamitan tala pu. E ku pu sasawa, e ku sumawang mamulut basura yu balang Lunis, balang simpling aldo, kelat la ring plastic, face mask, face shield, na e na magagamit, upu sigarilyu, kalat-kalat la pu kening patio tamu. Please, please. E ya pu basurahan ing Heritage Church tamu pu. Heritage Church ya. Sopan yu ke pung papanitilian yang malinis, ban e makarine karing dakal mamisita keng pisamban tamu. Okay? Kamatutuanan pu, e ku man bisang saling basurahan. Dapat deng basura yu, uli yu la. Oneng, ala, sasawa ku pung mamulut basura nya, menganan na kung basura. Okay? Ita mu pu. Kaybat pu, pasalamat ku pu kekayu, deng kolekta tamu, bista't man lockdown, anyang milabas a Domingo, maygit lang 15,000, 15,000, deti pu, misurrender la king kekatamung PPC or konsehu, uling diritak ne pu ing pondo tamu para pigastusan keti king parokya. Dakal a dakal pung salamat kekayu king pamanambag yu, pati pu ring mamie mialiwang relief goods, ban atin tang ipamie king community pantry tamu ing dulang nang Santiago. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. At tauling panabilin, Happy Mother's Day pu kekatamu ngan. Paki-greet yu pu ring ima yu na e mekasimba ngeni, Happy Mother's Day karela, panalangin tala pu. Ita mu pu, salamat pu. Talakad ta pu para king tauling bendisyun at para karing sablang ima tamu, reng mabie pa ampon reng ala na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment bukas. Tipunan yu pu, mitipun-tipun kayu anting metung a familia, at ala kong gawan bayu mangan, nune sasagalpak king tula. Kalyan ye ima yu at pamatulan ye ima yu. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Happy Mother's Day pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.